السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Pour la deuxième question, on va d'abord, on a x est compris entre, donc x est compris entre 3 et 1, et y est compris entre, donc on a ici moins 1 et moins 2. Donc la première question, ou bien le premier encadrement en question, c'est encadrer A égale à x plus y. Donc, qui va changer l'encadré A? D'abord, on va faire donc encadrant A. Donc, A, il y a x plus y. D'abord, on va faire appel aux données de x, ou bien l'encadrement de x et y. Donc, on a quoi? X est compris entre 3 et 1. Alors, on va faire et y encore compris entre moins 1 et moins 2. Donc, je vais pour avoir x plus y, l'encadrement de x plus y, je vais les plus grands nombres toutes seules et les autres encore d'autre part. Donc, d'une part, on va calculer 3 plus moins 1. Donc, يعني غنجمع طرفين بجوج، يعني 3 غنزيد معها ناقص 1. عاوتاني الطرف الاخر دونك 1 زائد ناقص 2. كما كتلاحظوا هنا حصلت بنفس الترتيب، دونك هذا الترتيب ما كيتغيرش حيت كنجمع تأطيرين معا بطبيعه الحال تيرم ا تيرم مومبر ا مومبر. دونك on aura ici c'est 3 plus moins 1 c'est exactement 2, est inférieur ou égal toujours x plus y, et donc l'autre c'est moins 1. Alors l'encadrement de x plus y c'est exactement ça. Alors on passe à l'autre encadrement, donc encadrement de x moins y. Alors, je n'ai x moins y. X moins y, ça égale à quoi? C'est x plus moins y. Donc, باش نجمعو ولا باش نأطرو x moins y غادي نأطرو أول حاجة ناقص y عاد غنزيدو عليه x. Donc, on commence d'abord. Donc, on a les encadrements de y. Donc, l'encadrement de y, c'est ça. Donc, y est encadré par moins 1 et moins 2. Donc, on va multiplier par moins 1 et on va changer l'ordre, ou bien on va changer les places de ces nombres. Donc, c'est-à-dire, on va voir ici, c'est moins 2, donc il y a plus 2. Encore ici, c'est moins 1, c'est 1. زدنا هنايا y ناقص، دونك غنزيد حتى لهذا ناقص وغنزيد حتى لهذا ناقص، ولكن اون فا شونجي لي بلاص، غنبدلهم الاماكن، يعني غنرجع اللي صغير غيولي كبير واللي كبير غيولي صغير. سي بون. Donc on va voir ici 2 ou bien plus 2, c'est le même. Alors après, on va faire appel aux données de x, de l'encadrement de x. On a x y compris entre 3 et ici 1. Et on va rassembler, comme on a déjà fait pour x plus y, on va rassembler ces deux encadrements membre à membre. Donc on aura x plus moins y est inférieur à 2 plus 3. Et on a ici 1 plus 1. Alors, comme vous voyez ici, on va simplifier tout simplement. On aura ici c'est bon. Donc, c'est x plus y au milieu, l'autre. Donc, c'est 2 plus 3, c'est 5. Et 1 plus 1, c'est 2. Donc, شنو درنا هنا؟ جمعنا التأطيرين معا، يعني طرف بطرف. هذا العدد مع هذا العدد عطانا 5، وهذا العدد مع هذا العدد عطانا 2. بطبيعة الحال غتكون عندي هنايا هنا عندي x plus moins y هي directement moins y. C'est bon. Donc ça, l'encadrement de x moins y. On passe à l'encadrement de... Donc on va encadrer d'abord x fois y. Donc pour l'encadrement de x fois y, donc encadrement de x fois y. Alors qu'on va faire, d'abord on va faire appel
aux données de x et aux données de y. Donc on a quoi? Donc on a x est compris entre donc 3 et 1 et y est compris entre moins 1 et moins 2. C'est bon? Donc on est à moins 2, pardon. Donc شنو غنديرو باش نأثرو x في y؟ شنو كتلاحظوا؟ x راه بوزيتيف و y نيجاتيف. دونك حيت كنضرب عدد موجب في عدد سالب شنو كيوقع؟ الترتيب كيتقلب. دونك شنو غندير انا؟ ممكن اونكادري y نرجعو بوزيتيف، عاد ندير لو برودوي دو نومبر بوزيتيف ما يكونش عندي مشكل، ولا نقدر ندير الصغير في الكبير. شكون فيهم الصغير هنايا؟ دونك الصغير ديال اكس مثلا غنضربو في الكبير ديال ايكغيك. دونك هذا هو الصغير وهذا هو الكبير. دونك غندير 1 فوا موان 1، وعاوتاني في الجهه الاخرى غندير عاوتاني الصغير ديال ايكغيك موان 2 فوا الكبير ديال اكس فوا 3. الوغ كما كتلاحظوا هنا مازال ما حطيتش لوردر. دونك حتى غنحسب هاد الشيء باش ما نغلطش في الترتيب. دونك حتى غنحسب هادو بجوج، عاد نشوف شكون اللي كبير فيهم، عاد نحط الرمز. دونك شنو غتعطينا هنايا؟ دونك غتعطينا 1 فوا موان 1 سي موان 1، موان 2 فوا 3 سي موان 6. Alors شنو كتلاحظوا؟ موان 1 supérieur à moins 6. Donc on va voir ici supérieur égal ou bien inférieur égal et encore inférieur égal toujours x y. C'est bon? Donc et ça l'encadrement du produit x fois y. ولا قلت نقدر نديرو بطريقه اخرى. دونك كيفاش غندير؟ دونك اول حاجه غنشوف هنايا قلنا y كيف داير y compris entre moins 1 et 1 et moins 2 pardon. Donc on va encadrer d'abord moins y. alors حيت غنأثر ناقص y شنو يعطيني؟ دونك غترجع هنايا 2 et ici 1. شنو كتلاحظوا دابا رجع ليا موان y بوزيتيف. دونك غنضربو في x لي دوني دو x ou bien l'encadrement دو x هو هذا. دونك عندي سي 3 ici 1. شنو غندير؟ غندير هذا في هذا وهذا في هذا. دونك علاش؟ لانه لي نومبر سون بوزيتيف. دونك غندير x فوا موان y سي بون، وهنا غندير 2 فوا 3 ici quoi on a 1 fois 1. Donc on va voir ici 1 fois 1 c'est 1, inférieur égal x fois moins y c'est moins xy. ici quoi 2 fois 3 c'est 6. ولكن شنو لقيت انا دابا؟ لقيت لونكادرومون دو موان xy. دونك شنو غندير؟ غنرجع انا لونكادرومون ديال xy. c'est-à-dire on va multiplier tout cet encadrement par moins 1. donc on va voir ici x y. شنو غيوقع؟ اما نقلب الترتيب ولا نقلب الرمز. دونك الا قلبت اما نقلب الاعداد ولا نقلب الرمز. دونك الا خليت الرمز كما هو غنبدل الاماكن ديال الاعداد، ولكن غنبدلهم مع غنزيد الناقص. علاش؟ لان حيدت هنا الناقص بحال غنحيد انا وغنزيدو من اليوم هنا. علاش؟ لاني ضربت هذا الشيء كامل ضربته في ناقص 1. دونك الا ضربت هذا في ناقص 1 غيعطينا ناقص 1، ولا ضربت هذا في ناقص 1 غيعطينا ناقص 6، ولا ضربت هذا في ناقص 1 غادي يعطيني اكس y. Donc ça l'encadrement de x égale. Donc soit on utilise cette méthode directement, bien on peut le faire comme cette démarche. Alors